Ayan, ito yung abaka. Parang saging lang din pero maliit yung dahon. Yan. Yan o. Yan. Tapos, ito sobrang tigas. I mean, sobrang tibay. Ito. Oh. Grabe talaga yung fiber nito. Hindi ko basta-basta maputol, oh. Itong abaka. Abaka fiber. Yan. Ito yung abaka fiber, oh. Yan. Ito. Oh. Ito yung abaka fiber. Yan. Pag namunga to, ayan, oh. Ayan. Swerte. May bunga siya, oh. Oo. Ayan yung bunga niya. Maliliit lang din. Tapos puso. Yan. Ganyan lang. So, this is